Ate Apple. Damn. Ang ganda ng aking bebe. Quiero una foto Po. ya. Hola, putos. Hola, Hola, Jessa, ya te Del. compraba el Battle Pass. Gracias, tita. Vale, pues gracias. Vale, no te debo nada. 2 euros. Yun na. Pambili ng chicle. Naman, Chicle. Yaman naman ng mahal naman ng chicleg yun. ¿Estás jugando? Sí, yo Sí. estoy en tu account. ¿O ya has vuelto? My. I really wanna take you down. Pues, sabihan niyo ako pag maglalaro ko. Sige. Cámbiame luego. Inimeto. Vale. Pues, dímelo. After ¿A qué this hora? game, Bel, isa lang game si Mai. Ya. Vale. Mientras Gusto mo voy kumain, creando Jessa? mi habitación bonita. ¿Qué, Ferdi? Wala. Jugamos. Miscommunication. Miscommunication. Vale. Chat mo ako. Gessy. Ako? Déjame ver tu Tumatawag ako panty pumasok finito. Ano, wala pa Baby, pala esos apple butter, yo te lo quito. De seguro es lo que tengo apetito. La primera vez que en un puente. Ano server kayo laro? European server, Ate Apple. Paglaro EU. ka. EUS. Andi, para mag 5-stack tayo, maglalaro si Mai, si Belle. Tara, si Ate Apple. Maglalaro pa isa si Mai. Kaya nga, Mai, para makapaglaro naman si Ate Apple. Ay, hindi, nasa work nga pala. Wait, nasa work pala si Ate. Vaya. I forgot. Mira, tía, I'm so ese es el trabajo que sorry. me quiero hacer. Porque no lo pasas en el grupo. Yung Pues ano, may mga hindi ko boss alam control ate, si Kira. Paris, baka Paris nga. Ewan, naka-open yung mga ano namin. Dayan. Oye, Yo tampoco voy a ¿Qué? pasar fotos. foto de Kira. Está bonito, Mai. Kabaklaan. ¿Verdad? Gay shit. Gay shit. Na maganda. Oo, gay shit. Hello guys. Hello? Hello, Phoenix. Puta, wala akong aim. Pushing main. 26 on jet. Can you heal me? Can you heal me, bitch? Sage, can you go heal? Sana all may admire. Hindi ko nga alam kung sino. Aquí hay uno, ¿eh? You can go if you Ay, want. sorry. Potato. No, nagiging... Pero Ate puwas Apple, talaga pwede ka ako. ba? Nasa disparar lagi. Can you play like after this game? Thank you. Kira, no subas ahí. Lakas ng boses ng Purdy. Mi niño, me das foto de Kira? ¿Me envías foto de Kira, por favor? Te lo pido. Ay, gago! Hantang ako! Ang bobo ko talaga. Ba't na ako nag-plant? Guys, I'm sorry. First game. Oo naman. Panalo kayo sa akin, guys. Ano ka ng sampal? Okay, Ate Apple. Ewan, Ate Apple, pag weekends sa morning, tapos pag weekends, minsan sa gabi, pag wala kami sa labas. Sige, admire kita, Super Shy. Ina-admire ko na si Super Shy, guys. Ako rin. Parang magkano. Ayun atras? Ay, puta. Mierda. Perdón, I have to change my reactions.
Sige, sige. Hope makasali ako sa inyo. Okay, Ate Apple. Lapit pala Sabihan, noon. sabihan Wala kita. naman mga sinasabi.